Hasteo bemar hameno hapjak ungkhana COVID-19 corona virus ni selaino dorokok ungkhana sawi satokliya babaisa phasingo phekjangnai mani chalaimani chini tiprasa siklarok jerai jasloksa thaglailia tuilom jak tuitor sajak te babaisa phasingo bihik bosai yakalai bosai bosakno yakalai kubun chalaromai khalaimani kubun briromai khalaimani thaglailia haikeno patimung kasai phaikya hejamara diblok ni bising khobjak hejamara kamiono dolai hangkoni bising khobjak mono kamini promila debroma mungoi hejamara kamini samol debroma ni nukhungo samol debroma bai hamjak phaimani kaijagai hamjak phaimani dino o promila debroma sikla tomung tongoi sikli kok sawi kubun chala romoi kubun chala bai simna notun bazar kamini jelli debroma mungoi khorosa tiprasa sikla o tiprasa bai khari thangka miya lai thangnai horo yango bosai samol debroma lai thangnai sanjo jorao bihikno noko phaiman phayani wanajak boro thangka boro tongkha boro jakha bank kamai thangka yakolo kamini lukorok bai sajak mani koktuma nihirokno ba tini saknai noko thangna hinei thangmani si nogubala tamo sokpaya khode nogo haikeno tini serang salo hongke bihik promila debroma bosaino call khlaimani koktuma bokhari thangma chalani number bai mobile number bai no sekangni bosaino call khaiye tamo saharka bosaino call khlaimani koktuma yakolo bosai parani kamini lukorokno talangai bihingno romui naikha bokhari thangmani chalano bo romui tolaimani koktuma sing dadak sidak mangplibo norno phunogui tongo lukorok norokbo nai di koktuma sing tebo saimanka o bukhuk promila debroma botakok samol bai kaijak phaimani yagulo borok nokhung khalaiye bosa bo khoroksa angkha bori bosa khoroksa ajaijak kokman kha torkha tini haipano bini tongmung sikli tomung tongoi kubun chala bai khari thana nangka promila debroma tangai kharka o chala promila debroma no khari talangnai jelli debroma bo lai thangnai salroko phekjangnai mani chaurokini koktuma sing koktumani bisinti saimankha bono haike si nogo chobui tonmani pheba tini bo bori sikli siniliya kaijak siniliya talangai kharka tabok saimanmani yagulode borinyo bo kefil rifane phaitani o deramung derai tongkha malai sitra malai tongkha phaidesen paitoko bosai samol debromani khoktei patimungno sukrobai sing saiman layane kubui patimung tamo Neng tak bulat lang na ida. Ha? Teja korang to de. Yang ada. Ya kon de. Cik. Kita bu. Kamu neng lang ya ta. Hang dor beja. Boro ni? Boro nokor. Monu. Ini mo? Romi. Bo kintu nari di bo kintu bo samung ses kariya. Des jibon chariya bo. Yang nari taku. Taku ni mungkata mungka. Samol Debroma. Nin kami bro. Hejamara bazar na. Engkai ini logi songni parake bujaga. Mono bazar. Engkai tini tamung lakha. Tini ko selabai wana selabai rom zakha. Gari bai thangmani mian chimi thangmani. Miya ba. Tini kai phun khai chau rang nango ngor nango ni isa Oh, tamo rang nango hini phun khai horo. rang pasuda nango ang haina ola ni chau. Engkai bujaga thangi manjagi kha. Iku yango khoi jamne gana mon pu banglawo. Mongpu bagano. Bukhoro chimi noko kurei. Miya sanjan chimi. Mia sanjan chimi. Obo khanin cherai na. Bin mungkai tamo. Ele jale bo. Nung kabu babai sonjar khana de. Ini mansud dong. Lang na. Do ako.